Сайхан үдэрэй амар мэндэ, эрхим хүндэтэ манай телевизор харагшад. Ээлжээтэ «Сайн уу, Сайнаа» гэһэн дамжуулгамнай агаарай долгиндо. «Аэлита» гэжэ нэрэтэй олзын хэрэг эрхилдэггүй эмхи хүтэлбэрилдэг. Буряад уласай настайшуулда, тэдэнэй гэр бүлэнүүдтэ, тэдэнэй үдэр бүри харадаг зондо туһаламжа үзүүлдэг. Системнэ нийгэмэй дэмжэлгын, нийгэмэй салбанай албанай болон мүнгэ суглуулха салбариин мэргэжэлтэн. Хүгшэрсэн наһа хүндэтэй болгохо, нийгэмэй ажалшадые болон харагшадые ажалые нийгэмдэ харагдаха болгохо, танигдаха болгохо минии зорилго, минии уялга гэжэ дандаа хэлэдэг Арюна Сергеевна Мылзенова мүнөө дамжуулгамнай айлшан болоод буужа ерээд байна гээшэ, айлшантайгаа танилсая. Сайн байна, Арюна. Сайн байна. Зай, мүнөөдэрэйнгөө манай дамжуулгада оролсохо хүсэлөө үгэһэндэш би шамда ехэл баяртай байнаб даа. Баярлаа. Зай, тиигээд энэ шимнай 2018 онһоо ехэл хүндэ туһатай, хүндэ хэрэгтэй ажал ябуулжа байна гээшэш. Хүдөө нютагуудта ганса гансаараа ажаһуудаг хүгшэнэрүүдые үүр дээрээ даажа абаад, тэдэнээ хараад ябаха зорилгын хүсэлүүд ябана гээшэ даа. Энэ ажалшни ажаллажа эхилхэдээ ямар урдаа зорилго табяад эхилһэн байнаб гэжэ хөөрөөгөө эхилхын урда тээ шамтайгаа танилсая. Зай. Би өөрөө Хяагтын нютагай Хилганта нютагтайб. Абам Хилгантын хүн, Бурунов Сергей гэжэ нэрэтэй. Би тэндэ дээшээ юу, томо болоо. Томо болооб, тиигээд өөрөө 7 жэл болотороо. 1 жэлһээ 7 жэл болотороо. Тиигээд первый класс лицей-интернат ябааб. Тэндэ һурааб, һургуули дүүргээд БГУ орооб. Тиигээд тэндэ как раз юун, социальная работа гэжэ факультет нээгдэһэн байгаа. Тиигээд би 5 жэл соо тэндэ һурааб. Һүүлшын уже Министерство соцзащитын ороод, 20-ёод жэл ажаллааб. Тиигээд 2018 жэлһээ «Аэлита» гэһэн өөрынгөө компани хээб, некоммерческая организация, юу хэм даа? Эмхидхээд. Эмхидхээд, тиигээд энэ жэлһээ ажаллажа эхилээб. Тиигээд 20 жэл социальна защитада хүдэлөөш. 20 жэл соо саар соо гуурсан соо худхалдааш гэжэ хэлэл даа, тиимэ гү? Тиигээд тэрэнээ гэнтэ юундэ хаяад лэ иимэ өөрын эмхи эмхидхэхэ гэжэ бодолдо абтаһан байна гээшэш? Сэхээр хэлэбэл, бүри нэгэ кабинет соогоо һуутараа, толгой соом юун гэжэ орооб, үшөө 20-ёод жэл эндэ һуугаад, хүгшэрөөд эндэ гараха юм гү, ябаха юм гү гэжэ бүри нэгэ һанаан болоо. Нүгөө талаһаа, тэрэ ажалаараа Министерство соцзащиты контрольно-ревизионный отделдэ ажаллааб. Тиигээд ажалаараа хуу болон юун гү, гэр бүлэнүүдтэ. Тэрэ республикаар ябадаг байгааб, хаража байдагби, тэрэ ямар законууднай ямараар ажалланаб, ну, районуудта гэхэдэ, ха. Тиигээд ябаад лэ тэрэ хүгшэд үбгэдтэ гэртэнь ороод хаража байдагби, ямараар байдагб, хэн хэниинь харанаб, юу хэрэгтэйб гэжэ һураад лэ. Тиигээд энээнһээ иимэ 2017 жэлдэ иимэ һанаа намда толгой соом ороо гэжэ хэлэхэ юм даа. Тиигээд 2018 жэлдэ иимэ «Аэлита» гэжэ компани би хээб. Зай, тиигээд тэрэнээс хойшо лэ энэ холо ажаһуудаг хүгшэн үбгэдые өөрынгөө дали доро абаад лэ мүнөөшье болотор, Арюна, шимнай ябажа байна гээшэш. Мүнөөдэр хэды хүн байнаб? Эхилхэдээ 12 хүн байгаа. Мүнөө болоходоо уже 450 хүн, хуу булта, в основном хэм гү, хүдөөгэй эжынэр, абанар, хүгшэд, гансаарагдаһан хүнүүд байна, инвалидууд байна, тэрэ 2024 жэлһээ СВО-до гараһан хүбүүдые бэедээ баряад ябанабди. Тиигээд мүнөө болоходоо 450 хүн байна. Ямар-ямар аймагуудай илангаяа хүнүүд энэ программадаш оролсодог хүнүүд гээшэб? Түрүүшээр хоёр район байгаал даа. Энэ Ивалга район, Мухар-Шэбэр район. Мүнөө болоходоо уже Хэжэнгэ, Ярууна, Кабанский район, Түнхэн, Хориин, Улаан-Үдэ гэжэ. хуу бултыень хараад байнабди. Тиигээд хүдэлмэришүүд, социальна работникууднай 135 хүн байна. Тиигээд түрүүшээр табан хүн байгаа. Мүнөө болоходо уже 135 хүн болоод байнабди. Ганса социальна работник, сиделкэнүүд бэшэ, ондоо ондоо направлениин специалистнууд байна. Тиигээд өөрөө, тиигээд директорнай байна. Иимэ ехэ ажал хэнэбди. А тиигээд энэ хүдөө нютагуудай энэ гансаараа байжа байһан хүгшэд үбгэдые хайшан гээд энэ бэдэрэлгын ажал ябуулаад, хайшан өөрынгөө дали доро абадаг һэмта? Түрүүшээр бидэ социальной защитын отделнууд байна ха юм даа, в каждом районе гү даа. Тиигээд энэ соцзащитын отделнуудтай түрүүшээр хүдэлнэбди, тиигээд ФАП-нуудтай, сельская администрациин ноёшуул, тэрэ специалистнуудтай, тиигээд юрэнхыгөө хэлэхэдэ, ну, юун, родственники юм гү? Түрэлхидэнь. Түрэлхидэнь в первую очередь манда звонилаад лэ, бэшээд лэ, ерээд лэ хөөрэлдэнэ. Тиигээд бидэ фамилиинь абаад, адресынь абаад, гаранабди гэртэнь. Харанабди. Ямар хэрэгтэй бэ, юун, туһа хэрэгтэй бэ, хэдыгээр, хэды хоёр раз лэ үдэр бүри ошохо хэрэгтэй гү гэжэ, иимэ юу хэрэгтэй бэ, может, пешни муу юу, ямар коляска, может, хэрэгтэй, тэрэ хүл үгы хүнүүдтэ, тэрэ хэбтэжэ байһан хүнүүд, ямар ямар, иигээд лэ иимэ хүнүүдтэ хүдэлнэбди. Энэ жэшээтэ гэжэ хэлэхэдэ болохо, шинии ажал ябуулжа байһан хэрэгшни буянтай хэрэг гэжэ хэлэхэдэ болохо. Тиигээд энэ хэрэгээ бүтээхэдээ гансаараа бэшэб гэжэ хэлэнэш, директор би, 135 гаран ажалшадтай байна гээшэб. А ажалшаднай хайшан тэдэнээ олодог? Ажалшаднай баһал, как, сарафанное радио байха юм гү, ха? Ну, бэе бэедээ дуулгаад. Бэе бэедээ дуулгаад, манда ерэхэ, тиигээд айхаар ехэ текучка үгы манда, юундэб гэхэдэ, бидэ хүдэлмэришүүдээ һайнаар баряад байдагбди, зарплатынь түлөөд лэ, преми түлөөд лэ, больничный, юу, хуу юумыень тэрэ законой талаар хараад лэ, хуули ёһоор хуу хараад лэ байнабди. Тиигээд Байгал далай нэгэ раз хоёр жэлдэ ходол абаашагдай, хуу бултан компания гээд хуу нэгэдүүлээд. Нэгэдүүлээд, тиигээд манай ажалшадтай психологууд ажалладаг, тиигээд тренернүүд ажалладаг, онлайн лэ, офлайн гээд современнээр хэлэбэл, иимэ ажал хэнэбди. Онлайн, офлайн һургуули гарана гээшэ гү? Мэргэжэл дээшэлүүлнэ, тиимэ гү? Ну, һургуули, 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 аха. Тиигээд мүнөө болоходоо повышение квалификации хэнэбди, тэрэ Москва, Питер абаашанабди, тэрэ нэгэ ямар современный методикуудые ажалдаа абахын түлөө гээд, иимэ юумэ ажал хэнэбди. Вот. Зэ, тиигээд энэ гансаардаһан, ядаржа байһан, нээрээ, ну, тулижа байһан гэжэ хэлэхэдэ, үбгэд хүгшэнэр гээд таанартай уялдаад байхадаа одоо ехэ баяртай байгаа ёһотой. Тиигээд ямар туһаламжа үзүүлдэг? Юугээр? 2020 жэлһээ эхилээд благотворительная помощь бидэ ажалдаа оруулаабди. Түрүүшээр энэ фонд президентских грантов хабаадаан, фонд Тимченко хабаадаабди, Буряад Республикын энэ конкурснуудта хабаадаад, нэгэ проектүүдые бэшээд, тэрэ мүнгыень абаад лэ һайн һайн юумэ хээбди. Тиигээд энэмнай грантнууд хэдышье энэтнай юун бэ, всё-таки конкурс гэнэ. Тиигээд юун, тэмсээн гэжэ хэлэдэг. Тэмсээн, тиигээд юун гэжэ хэлэхэм, не всегда выиграешь гэхэ. Дандаа дийлдэггүйт, аха. Дандаа дийлдэггүйш. Тиигээд ондоо юу, харабабди, харгы гэхэ юм гү даа. Хүлөөрөө гэхэ юм гү, амаараа гэхэ юм гү гээд, ошоод лэ ехэ, ехэ федеральный благотворительный фондтой танилсаад лэ, өөрынгөө проектнуудые харуулаад лэ, тиигээд ямар проблематэйбди, ямар хүгшэд, үбгэд манда байнаб, ямар юун хэрэгтэй бэ, нэгэ помощь гэхэ юм гү, манай подопечныйнүүд гэхэ юм гү даа, нэгэ доказать болоод лэ. Тиигээд иимэ манда манай проектнууд яана, поддержаны, ха. Тиигээд дэмжэнэ. Тиигээд мүнөө болоходо 40 миллион уже мүнөө болоходо мүнгэ Буряад соо асараабди. Найхан мүнгэндөө манай хүгшэд үбгэд юу абааб гэхэдэ, ехэнхиээр энэмнай түлеэл даа. Манай хүдөөдэ байна бшуу, тиигээд хуу булта пеэшээр гэрээ түлинэ. Тиигээд хуу в основном хэм мүнгэмнай тиишээ ошодог байгаа. Мүнөө болоходоо хэдэн хүн, уже мянгаад хүн, 12 кубээр хуу бултыень жэл бүхэндэ хамгаалнабди. Тиигээд пеэшэнь ремонтируем хэм гү. Нэгэ пеэшэмнай 120 мүнгэн болоно, 120 мянган түхэриг болоно. Тиигээд продуктовый наборнууд байна. Тиигээд буряадаар юу гэжэ хэлэхэб даа, технические средства реабилитациямнай. Ну, тэрэ инвалид. Колясканууд гү? Ну, колясканууд, трость юумэнүүд, тэрэ давление мерилхэ, сахар мерилхэ юумэ абанабди хуу энэ мүнгөөрөө, тиигээд энэ жэлһээ манда ехэ туһа хэнэ предприниматели. Это манай буряад предпринимательнүүд ерээ хэм гү даа. Өөһэдөө олоод ерэнэ гээшэ гү, али өөрөө арюун бэдэрнэ? Үгы, би уже аяхаар ехээр бэдэрнэгүйб. Уже ман тухай олон хүн мэдэнэ, бэе бэедээ хэлэнэ, энэ компани байна, һайнаар ажалладаг, отчёт юумэ бэшэдэг, тэрэ сайтдаа ороод хуу юумэ прозрачно хараха юумэ гэжэ болохо гэжэ иимэ юм байна. Тиигээд өөрөө баһал ябана бол даа. Ябаагүй бол хаана юумэ абахабши даа. Нээрээ, тиигээд мүнөө дахин дабтаад хэлэхэдэ болохо байна. Юуб гэхэдэ, танай ажалтнай нээрээ жэшээтэ. Олон хүнүүдтэ жэшээ боломоор байна. Тиигээд олон манай нютагаймнай, манай Буряад Уласай олзын эрхилэгшэд гэнэт, предпринимательнүүд, нээрээшье хараад лэ туһа хүргэхэ дуратай хүнүүд үшөө олон боложол байгаасай гэжэ хэлээ, тиимэ гү? Зай, баярлаа. Тиигээд танай сайт гэжэ хэлэнэ, тиигээд танай сайтатнай хүн өөһэдөө хараад, хүгшэд үбгэд мүнөөнэй третий университет гэжэ бии гү даа, интернет баһа һураад, яагаад өөрөө бэшэ танда ерэхэм, намда туһаламжа үзүүлэгты гэбэл болохоор? Болохоор лэ даа, социальный работник, сиделка, если хэрэгтэй бол, тэрэ отдел соцзащитын түрүүшээр ошохо хэрэгтэй. Тиигээд отдел соцзащитын нэгэ программа хэдэг юм. Ямар услуга хэрэгтэйб гэжэ. Тиигээд энэхэн программа абаад манда ерэхэ. Уже тиигээд. А мин уже благотворительная помощь хэдэ, бэшэхэ болохо, звонилха болохо. Тиигээд энэмнай мүнгэмнай ехэ бэшэл даа. Тиигээд хуу бултанда нэгэ доро туһалха арга үгы, тиимэ гү? Да, үгы, үгы. Но жэлдээ 200 хүндэ баһал, ну, в среднем хэм гү, аха, туһалжа шадахабди. Түлеэгээр лэ, пеэшэ юумэ ремонтировалаад лэ, юу, эдихэ хоолынь асараад, иимэ юумэ хэхэ шадахабди. А 2030 мянгаад лэ уже мүнгэ хэрэгтэй ехэл даа. Мүнгэн хэрэгтэй болоно, аха. А тиигээд мүнөө аймаг бүхэндэмнай, манайшье хотодо, Улаан-Үдэдэ бии ха юм даа, ниигэмэй талаар тасагууд, социальная защита гэжэ хэлэнэ. Тэрэ тасаг танай эмхи юугээрээ илгаатай? Юугээр илгаатай гэхэдэшье, хараад үзэхэдэ, нэгэл ажал хэнэт. Нэгэл ажал хэнэт, бэе бэедээ партнёр гэхэ юм гү даа, партнёр хэнэт. Тиигээд соцзащитамнай гүрэнэй юумэн ха юм даа. Тиигээд хуу юугээр ажаллана, закон юумээр ажаллана. Тиигээд түргөөр хамгаалха шадалынь үгы. Нэгэ письмо бэшээд лэ, нэгэ приказ хэрэгтэй, нэгэ нүгөө подпись хэрэгтэй, мандашье нэгэ заа түргөөр хуу болоно. Вот иимэ. Тэрэнь илгаатай ганса. Зэ, тиигээд үшөө нэгэ иимэ асуудал арюун мүнөө гараад байна, аха. Шинии энэ ажалда эгээл бэрхэшээлтэй, эгээл нэгэ аша тусатай юун гэжэ һанана? Тиигээл энэ өөртөөшье эгээл сайшаагдаһан түсэл ямар бэ? Минии һанаанда, бүри гансаарагдаһан хүгшэд үбгэд байхагүйн түлөө. Хуу, ородоор хэлэбэл, невидимые старики гэжэ понятие бии юм. Буряадаар хэлэхэдэ, гансаарагдаһан, ну, харагдадаггүй, харагдадаггүй хүнүүдэй болохо хэрэггүй юм. Муу юм байна лэ даа. Тэдэнэй хуу үгы болохын минии һанаа байна лэ даа. Вот тиигээд энэ харагдадаггүй үбгэд хүгшэдэй нэгэ доро үгы болохо гэхэдэ баһал нэгэ хүндэшэг асуудал. Хүндэшэг, энэшье гансал минии һанаан бэшэ, һанаан бодол бэшэ, энэ гүрэнэй һанаан бодол болохо байна. Тиигээд юундэ гүрэн иимэ некоммерческий организациудые өөрынгөө юундэ оруулааб гэхэдэ, хүдэлмэридэ гэхэдэ, түрүүшээр иимэ һанаанда би һананаб. Түрүүшээр. Тиигээд энэ харагдадаггүй үбгэд хүгшэдые үгы болгохо, тиигээд эдэ үбгэд хүгшэдые харадаг зоной гэжэ хэлэел даа, ниигэмнай талада танигдадаг болохын түлөө шинии уряа, шинии зорилго гэжэ хэлэел даа, тиимэ гү? Чтобы были видны даже те работники гэжэ хэлэел. Эдэ хүнүүдые үдэр болгон харадаг, туһаламжа үзүүлдэг хүнүүдые. Тиигээд иимэ зорилготой хүнүүд, иимэ уряалтай хүнүүд олон болоосой, иимэ олзын хэрэг бэшэ, олзын хэрэг бэшэ эрхилдэг эмхинүүд баһал манайш Буряад Уластамнай аймагуудаар баһал олон болоо бол, тиигээд нютагаймнай үбгэд хүгшэдэй үндэр наһань гоёор үнгэрхэл даа, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. А тиигээд шинии өөрын шэгээ һанаанда гэжэ хэлэел даа, эгээ нэгэ дүтөөр нэгэ дулааханаар һанагдадаг тиимэ нэгэ түсэл бии гү? Олонхидоо хүгшэд үбгэд гэртэнь ерэхэдэнь хэлэдэг лэ даа, юун гэжэ, ямар һайн юм гэжэ, намайе мартаагүй гэжэ, би бииб гэжэ, намайе харана гэжэ, иимэ, минии һанаанда бүри ехээр, юу, һанаандам ороод лэ байдаг лэ даа. Тиигээд танай ударидажа байһан эмхидтнай үшөөл үндэр шатын эмхи боложо, манай Буряад Уласай, Оросой Холбоото Уласай олзын эрхилэгшэд танай ажалые хараад лэ, дээшэнь үргэлсөөд, адлихан дэмжэлсээд, мүнгэ танда сомолоод байхыень бидэн танда хүсэе. Тиигээд хүн бүхэндэ миин мүнгэн ерэдэггүй гэжэ мэдэнэт. Таанай грантнуудта дандаа оролсожол байдагт. Тиигээд энэ грантнуудтнай баһал ехэ мүнгэ асаржал, үндэр наһатайшуудал ехэл буянтай хэрэг бүтээлсэжэ байхадатнай, хэрэгыетнай баһал бүтээлсэг лэ даа гэжэ би танда үнэн зүрхэнһөө хүсөөд лэ, энэ суг ажаллажа байһан 135 хүдэлмэрилэгшэдтнай энэ тоонь олошоржол байг. Тиигээд танай хэлсэнээр, энэ ажалшадтнай ондоо тээшээ ябахагүйн түлөө ондоо шэнэ зорилгонуудые урдаа табяад лэ, ондоо шэнэ һургуулинуудые гаргажал, Байгал далайһаа гадна ондоо тээшэнь ажалшадаа абаашаад, амаруулаад, хүсэ шадалынь нэмүүлээд, арюунаа ябажа байхыетнай үнэн зүрхэнһөө танда хүсэе. Зай, баярлаа. Зай, эрхим хүндэтэ манай телевизор харагшад, мүнөөдэрэймнай дамжуулга түгэсхэ тээшээ болобо. Танда дахин һануулая. «Аэлита» гэһэн олзын хэрэг эрхилдэггүй эмхиин хүтэлбэрилэгшэ Арюна Сергеевна Мылзенова байгаа. Дахин уулзатараа баяртай, нүхэд.